Shalom, horas madita saluhutna, huriani tuhata, tapasonang marohata, dinalau marsaur hitarap do tuhata di parminggota di Bangdogoton, ima di mingguna pa 10 paton dung Trinitatis, tanggal 10 September tahun 2022. Tapasada maroha dot pikirata, tapukama parminggoton marhite edehuria nomor 12, ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, manangise na mamelehon hamoleateon, ido na pasangapau, jalama bahen dalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaun ni debata. Haleluya. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala para siroha. Hupa serep hami rohanami di julum, jala hupangi rohami tuho, selehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todem, asalam hutinggaho kami nasa dosa nami, jala hutangyo kami hatam na badiai. Saipayan mahatam di bagasan rohanami, asamar parbue na denggak kami. Hupangido hami salut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Rohanang pambahenan
patik ni debata dihita di bagasan minggon, ima patik papituhon dohot lapatanna. Songnom mahatana takas mata paihutihut, patik papituhon unako mangalaku. Dia do lapatani, odo, ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asa toman rohata jala porman, dohot pangalahota, rodi hatata, yang go akan nong marbagasi ikon marsipar hamaulan jala masih haholongan. Ido sahatna, atong rap mangidogo gomaitasian Tuhan di bata, ali Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tato potima dosa tanah godangi tua dopan ni debata, tapau dukbe marohata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha, dang loboroham mida hamatian ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani ubain hupangido hami, saya sudah tima toru-torum, asa onang mangonai betu hami. Saya sesa sudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosa. Roma hamu tuau, asa mangulu ton dimuna, ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna, songon abit bunga dap-dap, botar do bainoku songon itap. Nak perara songon abit hasubba,
gabi songon hapas dumuse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hudul mahamu.
Epistel dihita di bagasan mingguan, ima nasongon patu joloni jamita dihita, tarsurat dui di barita nauli na sinurat ni si Lukas bidu 10 mamuka sian ayat sada rodi ayat 10 tolu. Tajahama marsika sori. Juara bagas nageduki. Laos didok iba nama tu sisian nai, adong masa ada halak namora namar juara bagas. Jadi tarbortik matu ibana di pasua sayhon juara bagasi artana. Jadi Markusari ma juara bagasi, dia nama bainoku, aibu atoni tuaki nama sianau ha juara ki. Mamakur, dah ngadong guguku, manehenehe, maila au. Jadi sada-sadama di jo nasa parsingiran di iduk nai tujolona, di dok matu parjolo roi. Sadia sigara robmi tutuata. Tuna asing muse di dok, yaho sadia do sigara robmi, 100 tuhunan eme, gabi didok matu ibana, alap masurat mi, dungi surat tomma 20. Aupe kudok ma dihamu, luli hamu ma dihamu ale-ale marhite-hite mamon nageduhi, asa ia dung sudai, gabe di jakom mahamu tu bagasan aka parmianan sogot. Asa moloso haposa kamu mangaraduti mamon nageduki, ise matong pasaton tuhamu artana tutui. Dak haulon sada anak somang dua iduk, saya hosoman na do nasada, haholongan na sada nari. Hobaran na do nasada, tuison na do sada nari. Atong haulon hamu debata rap dohot mamoni. Olat mi masahat na. Martua do na tumangihon hatani debata, jala na piopsa. Amen.
Tahadida koma haporesiotay, songo na hinatindako di dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargugo na satu dosan, na tumopalangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, iman na tinibuhon ni si Maria, na gabi-gabian siadto di perbadia, andorak so bubuhan, ido tuata, na tubo na bernit, di panghuman ni Silatus, na matia terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanutoru dong ditanom, na mulak mengulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hudul tu siamu ni debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibaina pamamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot di hasasan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogo dagini halak nong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Hudul mahamu. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon tanggal 10 September 2022. Naparjolo goar ni minggu. Ia goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapulu opaton dung Trinitatis namar lapatan. Hasitolu sadaan ni debata. Doho topik jamita. Dipati bul debatado aka nadangol. Napaduahon dana nasorang. Di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 di basa-basaho tuhata do sadada dana boru di keluarga Edihard Bravo Simanjuntak BMGT Veronica Novelina Boru Parapat MPSI Maringanan di Jalan Puri Bintaro PB 15 nomor 3 AB Tangerang Selatan Hipasdo Danaki Songoni nang natorasna napatoluhon tikting parjolo naing majalo pasu-pasu parbagasoma Rilan Octavianus Panjaitan SM anak Niamata Situa Ricardo Panjahitan Nainan, Tubu Ni Inata, Roslin Boru Sihaan, Maringanan di Jalan Bumi Bintaro Permai nomor 46, RT 0 Sada RW 08, Pesanggerahan Jakarta Selatan, Ruas Ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Dohot Oroana, Eunike Ioneta Boru Tapu Bolon, Boru Niamata, Manupak Sihite, Tubu Ni Inata, Meilijar Boru Simamora. Maringanan di Jalan AMD, Pondok Kacang Barat, RT 0 Sada RW 0 Sada, nomor 24, Pondok Aren Tangerang, Ruas Ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Pamasumasud di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama. Paupaton Makatidakon Haporsiaon Susulan tahun ajaran 2020 sada 2022. Sadario di Minggu tanggal 10 September 2022 pukul 10.30 WIB patu paun ni huriata do makatidakon haporsiaon susulan tusahalak boru namargoar misel napitupulu Banjar Ciputat sekitarnya ala di Bagasan Parsahiton Ibana di Tikinaing Malua di hari Minggu tanggal 21 Agustus 2022 nasalpu. Palimahon permingguan yana kota
sekolah minggu. Sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 pukul 10.30 WIB mula atama parmingguan ni anak kota sekolah minggu sian kalas TK sahatu kalas tolu SD digabung dohot kalas 4 SD sahatu prasidi maringanan di Sopo Praja. Paunopon Mangapuli di hari Rabu tanggal 21 September 2022 pukul 20 WIB patu paon nihuriata do acara Mangapuli tu keluarga Pandapotan Tapu Bolon, alamat Komplek Jurang Mangu Indah, Jalan Cempaka Blok B20 nomor 10 Sada, RT 07 RW 07 Jurang Mangu. Pinangido turuas na adong di Bajar Jurang Mangu Pondok Aren, asa parsidohot di acara Mangapuli i. Papituhon, pasahaton reward tu anak kota sekolah minggu na berprestasi. Di hari Minggu tanggal 25 September 2022, Seksi Pendidikan Dewan Diakoni Nihuriata, naeng pasahaton reward tu akai anak kota sekolah minggu, sian kalas SD, SMP, SMA, nilai rata-ratana 85. Pinangido tu akai anak kota sekolah minggu, asa di pasahat ma fotokopi raport na sida, tu guru sekolah minggu, Ronald Butar-Butar, handphone 0853 6844 9852. Napa waluhon, Yat Gathering, seksi Naposo Bulung, dohot seksi remaja. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, naing patu pahon, Yat Gathering, tuaka Naposo Bulung, dohot remaja nihuriata, di hari Sabtu, tanggal 24 September 2022, mulai pukul waluip, maringanan di Grand Unedo, Jalan Bina Marga nomor 27, RT Onom RW 2, Cipayung, Jakarta Timur. Borhat do Naposo Bulung dohot remaja nihuriata madohoti kegiatan ini. Pasiahon pertandingan tenis meja dalam rangka tahun kesehatian 2022. Panitia patupahon pertandingan tenis meja antar Banjar. Ima nanaing si patupaota di hari Sabtu tanggal 24 September 2022 pukul 8 WIB. Pinangido tu peserta naung mendaftar tu situa Banjar Nabe asa hadir di acara pertandingan ini. Warta tambahan Namar Sahid David Situmorang Banjar Tanah Kusir Selatan dirawat di Bagas Nasida. Ralat warta jemaat Marhitoon mengidoma pamitua manginang di daka nama ulang tahun di Bagasan Samingguon periode 10 walu 1 tanggal 24 September 2022. Selamat ulang tahun Ma Manginang. Sonima tikting niuriata tuhata ma nama masu-masu tahun saluhutna. Horas.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, holat di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di parsaurata di minggu sadarion ima di parmingguon di hari manogoton hatan itu hatta ima nagabe turpu jamita di minggu tasadarion bohal ni partodiota tersurat di pesalmen bidu 110 tolu mamukka maisian ayat sada sahatu ayat sia tapai huti hukma songonon mahatan itu hatta tersurat di si. Haleluya. Mamuji mahamu ale akana poso ni Jehovah. Puji hamuma goar ni Jehovah. Pinuji ma goar ni Jehovah. Olak nion rodi saliling-liling na. Sian habicaran ni matani hari. Rodi hasudutan na do. Si pujion goar ni Jehovah. Tumibulu Jehovah sian luhut akabangso. Digijang niya kalangi do hamulion nay. Tungisema songon Jehovah debatatay. Tibu ibana marhabangsa. Hape dipaserep dirina manatap na di akabanua gijang dohot na di tanoon. Ibana pahihihon na mekmet sian orbuk. Dipatibul do na pogo sian gabbo. Laho pahudulhon ibana rap dohot akka raja ni bangsona. Ibana pahian paropuan nahol di jabu. Gabe ina na las roha mida akka anakna. Haleluya. Hurian itu hatta pamujion tu debata
puji ma debata, beta mahita memuji debata, isedo na memuji Tuhani, alanya hado memuji Tuhani, bohado memuji Tuhani, jalati kisah di hari do memuji Tuhani, jok do hita jala di bagian selas ni roha do hita madok. Haleluya. Nomor 8, puji Tuhan. Jala turpuk taupe ido takas na tarida di patujolo do marhite. Haleluya, puji Tuhan. Jala di paujung marhite, haleluya, tong puji Tuhan. Di nama muka sahat di napaujukon. Asa na mangulahoni molo disukun isedo na memuji Tuhani. Na pasti akan aporsea. Akan aporsea do memuji Tuhani. Puasa. Akan aporsea. Allah na memuji Tuhani, namar haleluya. Dia sudah memiliki kedekatan yang sangat khusus dengan Tuhan. Komunikasinya dengan Tuhan juga tidak ada menghalangi di dalam dirinya. Ido asa gabe ibana do natakas ima akana porseai na memuji Tuhani. Ada pengalaman di dalam kehidupannya, dan itu bahkan dia tidak tentukan, dia tidak hitung, tetapi di dalam seluruh perjalanan hidupnya dia memiliki hubungan yang khusus, hubungan yang istimewa dengan Tuhan. Gudang kahalongangan nani jalona nani alamanna. Ido asagabe didok akan aporsea do memuji Tuhani. Alania hado memuji Tuhani. Naking tadok memuji Tuhani, alani habal gaun, alani hasokalonna, alani hamulionna, habal gaunna huasona na mga lubi sian sadok nadong di Portibion. Alania hado memuji Tuhani.
ala ibana do nama jadihon portibion rabdoho isina. Bohado memuji Tuhan ini. Bagaimana kita untuk berhaleluya? Bagaimana kita untuk memuji Tuhan? Bohado. Moledok bohado. Bohama carana. Tangkat jala tapakke ma padohat tong diturpuk taon hamuh kamang dohot tamuh kena. Adong dua hal na parjulu. Mamuji Tuhani marhite na marede. Baru na paduahon. Mamuji Tuhani marhite-hite di aka pabahenan dohot pakatayon. Jalatik kisah di hari do memuji Tuhan ini. Kapan kita memuji Tuhan? Aisyah di hari do hita hura meredi. Sa di hari do hurwa hita marpangalaho. Sa di hari do hurwa hita makatai. Dai ganup tiki do hamuh kamang do hotta muh kainang atong. Tiki sa di hari do mamuji Tuhani. Salilik kita mangulu. Diganup partikian setiap saat, setiap waktu. Asa molo diduk di ayat tulu. Ale hujama di ayat 2. Sian ayat 2 ima hubungan na tu ayat tulu. Mengalusi tikisa di hari do mamuji Tuhani. Pinuji maguarni Jehovah. Ola nyon rodi saliling dilingna. Sian habicara ni matani hari. Rodi hasudutan na do. Si pujion goar ni Jehovah. Mulai dong tubuh. Mulai dong bicar matani hari. Sampai hingga terbenam sahat tu hasudutanna. Mulai dong tubuh sahat tuna tua-tua tulansia. Mulai dong tubuh sahat kurang lebih 100 tahun. Mulu tabai majolo ukuran ni umur ni jolma sian hajol mota. Ikon mamuji jalani dok rodi saliling-lilingna. Jala marhitia hadohita mamuji Tuhani. Marhitia hadohita memuji Tuhani. Dapola luja hita pajojorho sade-sade. Alusna marhite ngulutta. Memuji Tuhani marhite ngulutta didok lapatanna ahana adong di ngulutta. Iko pakeota bahenota memuji Tuhani. Dang boy dohonon halam marhiti omma odang. Sia sudi totalitas ningolutta. Iko memuji Tuhani. Akahan adong di kita. Jala saluhut nai di pataridahon di patudu Tuhanido
asa marhamuliaun marhasangapun ibana jala ibana matama alamat ni akapamujion ni saddo portibiot doho isina akan natinopana alaniaha nang pedi bagasan hasangaponna dohot hamuliaun na ibana do namamora ibana do nasangap ibana do napuna saluhut na portibion alai sada kata kunci di pamujio tutuhani na ikos yang uluhonon ya kana porsea olo patutoruhon diri do rohana. Orang yang percaya dia benar-benar memuji Tuhan berhaleluya jika dia hidup di dalam kerendahan hati dan kerendahan diri. Dan terbaik ni jolma marhaleluya memuji Tuhani molo saigi jang rohana. Kalau dia selalu sombong, dia tinggi hati, dia tidak akan mampu. Sebab apa? Orang yang tinggi hati, orang yang sombong, dia tidak pernah peduli terhadap orang lain. Ala dia keakuan nama cetibo. Sudah berfokus tu dirina. Dan bahkan dia akan selalu menganggap hina dan rendah orang lain. Alayang go Tuhani. Ibana do na tumibbo. Ibana do na sangap. Ibana do sude. Alay na paling luar biasa. Say tinggil do si pareon. Tonggordo matana. Marnida ima akajolma. Didok diturpuk tahun. Tulu. Nalea. Napugus. Dohot. Paropuan. Nahol. Ala atar dipinggirkan doon. Mungkin ala somar diha-diha. Di panatapan di portibion. Dan adong nagabi siharap ponotos sianon. Akhirnya tidak diperdulikan, tidak masuk hitungan. Unang lea rohani akasiuton Kristus. Tunalea, tunapugus, doh tu paropuan nahol. Mololan leana pugus, na leana pugus, ngaboy pitor dabo rohatta. Ale paropuan nahol pe, saya terdikesamping kedo. Satabi hamuak kamang dot tamuak kenan. Dang dengga non. Dang si paro pasu-pason. Ni palao mon. Ni paula mon. Tetapi pembelaan Tuhan, perhatian Tuhan terhadap orang-orang yang seperti itu sangat luar biasa. Haru Tuhani dipatutoru dorohana dirina. Tuah kajol manaleana pogus doh parpuan nahol. Jala di bagasan na dipatutoru ibana dirina. Laos disido ibana. Marpanatapa bertindak. Mamutar ngulu ni. Akajolma si songoni. Mola markaporusa tutuhani. Gabe. Arga. Gabe sangap. Tuhan mengangkat harkat martabat mereka. Olo ibana. Dator ni roha doi hamuak kamang dohot tamuak kainang. Berarti siani
Neng dohononna manang BHP sangap ni sasahala jolma, manang BHP mora ni sasala jolma, manang BHP tibo ni kedudukan doh pangkat ni sasahala jolma. Anggo dijulu ni Tuhani. Tung suadong doh waso doh gogoni i alasiat Tuhani doi. Molo olo Tuhani patutoruhon roka do dirina. Daikon patoruhom maroha. Molo naung ni jalo pasu-pasu na marlipa gadda siat Tuhani. Nasai tugijang si majujung mamereng patuduho gijang ni roha alai di ujungna ikkomma sai mamereng iba tutoru asaw nang saholan na tugijang nasai tugijang tangan oloma hita patutoruho tangata manurdukko tangata tuaka nama karikoton asa toru ni roha ido pamujion nasitong tutuhani. Hamok kadongan na hinahorongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Pabahenan ni dibata di bagasan anak na tu hatta Yesus Kristus pe sian na me do parjulu. Tui sedo ipatuduhod debata tadda halongangani. Nanaeng pasorakon anak na nasasadai tu portibion na gawi si palua di hita. Datu si Maria do. Doh tu si Joseph. Ajol mana terkenal do nasida. Naso masuk hitungan. Naso pola terbarita bukan dari kaum bangsawan. Bah, tu kakawi. Dame me do hamak kamang do tamak kainan. Ihuta dia do ibana sorang. Tu hatta Yesus di Betlehem. Huta na belga doi. Na me doi. Di Betlehemi unga met. Lau si dia do tuhattai sorang. Di istana do. Ipu do men spring bed do. Inganan na angur do. Inganan na bau. Jala di kategori do. Imasian penilaian ni portibi di bara ni pinahan. Isima persorang ni si palua. Mula tapasuk kuton. Ay bahasa songani. Ay nasubui bainon ni debata. Di istana naumuli sian naulina dong di portibion, bui. Kalau ikut di barani pinahan. Tui sema parjulu di pasah suru-suruani. Berita las ni roha. Persorang ni si paluai. Tu akan sangat do. Yang tidak masuk hitungan ima tu parmahan. Tu jol mana mekmet. Naso masuk hitungan ima di tingkat sosial masyarakat.
bahkan nau lea, nau pogos. Eko rap do parmahani, mangad doh na pinarmahan na. Danga dong na kehidupan na mewah, na leado. Alai ala di bereng portibion, di bereng jolma, ala ni haleau ni, ala ni kesederhanani, ala ni hapogoso ni, pis masih malolong ni portibion. Alai di ujungna, ibana do na sangap, ibana do na marmulia, jala laos tu ibana do marsobba saluhut portibion. Harus ibulis dang margelok. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guarin tu hatta Yesus Kristus. Hame medoni kesederhanani datur ni roh hadui. Dakolat rohana di patutoru, alai doho do dirina di patutoru. Ala dia di do di rumari do dirina. Hira somararga. Hira somararga. HP mararga situtu. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan ngari tu hatta Yesus Kristus. Asa kembali tu suku-suku na parjolo. I sedo na mamuji Tuhani akana porsea. Asa akana porseai di bagasanna ima. Na olo maniru. Songan pabahenan ni nani haporseanna ima Kristus Yesus Tuhani patutoru dirina dohot patutoru rohana. Anggoi pelongma merhaleluya. Haleluya parjulu, haleluya parpudi. Molodidok sedenari bohado mamuji Tuhani. Marhite edde dohot pabahena pakkatayon. Marhite edde akan amalo do halak batak merede. Jalabahkan akan amalo do halak batak mencipta lagu dohot mangedehon. Alay manang BHP jago ni akaide, uli ni akaide, bahkan viral. Taparroahom ma, saya adong do batas waktu keviralan. Dungi kabur, laklaw solo mago. Alay buku deton hamo kamang do tamok kenang. Isi mahita maduk rupani. Adang pas bosan. Diganup partikian. Baharu aka ede lagu rohani. Bapaling tutu bamaludung muncul sehali lagu rohani. Itor engot nang penung liling rupani. Apalagi molodung holani pacing na sahala rupani. Nanggu malu jangak kalau ina rupani. Anggo sopitor hehe jujungan nabi. Itori huddo. Jala pitor serentado mangedehon. Songonido doang. Aka ede pamujio tu Tuhani. Setiap saat, setiap waktu.
Dan adong batasna. Amar 100 tahu bukit itu. Luar biasa kan? Ala dia. Ala tung macai uli ding gaddo. Dia kana porsea. Laho marede memuji gor di Tuhani. Jala gudet tergudang do dihafal. Molo akka ede pemujio tu Tuhani. Daku boto akka kurta ida. Ay memang ngabide nuaing. Ayang go hira-hira 30 tahun nasalpu. Alam maul ni fotokopi dobe. Apalagi na hobar komputeron. Anggo dihitan. Dan adong songok harotas tay hamuak kainang dotta makamang. Mamereng teks. Idia ibain. Ipapan tulis doi tulis gurui. Pakai kapur. Baru ibain may turunnya paling sudut. Kali 3. Lapatan na unang hapus. Sehali, 2 hari, 3 hari. Ipersiajari punganina. Langsung hafal. At sugari ni dok. Nay kurhon, no nain na. Doh no nay pe kurhon. Jadi yang gonoaing. Ini soal memuji Tuhan marhitede. Ay mololahu memuji Tuhani. Ikosian nasaroha do. Molo ileo dorohana. Marede memuji Tuhani. Dia akan cepat menguasai. Dan bahkan menghafal. Bajai Roma nuengon. Sampai 50 hari persejari de. Molo soadong do teks nai ipotokopi. Ikomago pusuk. Ay perhebat na musik. Bajong-jong ma. Sudi memenu tekson. Baholan na tu tekson no merkur pa ni. Hape siya julo dirijen. Say dipungga. Say nasonon. Iro. Ba, alay kuasay dirijen ni. Amenin na ngasay. Ipahudul. Dan ibereng na niuluon na. Basay mared dia pa nga hudul dirijen ni. Ala dia. Ala hola na terfokus tu si. Laksohyado di bereng dirijen ni. Ini soal komunikasi, soal interaksi. Dinamangit deun edi pujian. Buado, penghayatan. Siarrohado. Manang holan. Ulaw na sotarjua do na markori. Na maredei. Pamujyo tutuhani doi. Penghayatan setiap lirik sangat perlu. Asa ido na marede mangede ko lau pamujiut tutuhani. Asa sitong pamujiut tutuhani. Ikon hayatan do. Ikon siyan nasaroha do mangede kon. Anggoy 5. Ay doho pakorhon na pe. Molo siyan nasaroha. Doho pamangani pe maride. Da persoalan memanang behabe bintu ni. Ay molo diatur-atur do pamangan. Asa hirasongan namanti do dia da. Molo pangajari kur. Molo markur maride hoinna. Pangangang bebemi ikom masuk sada tu bagay sa ninna kan. Iyo da molo dihitan. Pamangan miso na inna. Buka bebemi inna durupani. Iyo. Molo guru rupani. Besipata ma. Aung na tersinggung alay dang tardok na. Betpahoma rupanya sitong do. Iko siya butuh do maride na rupani kan. Unak siya rukung inna muse. Maragam asa dia. Tujuan di pangajari. Asa adong ima. Teknik na maride. Dohot penjuan pendalaman na maride. Jala ikos songonido. Mamuji Tuhani. Marhite edde.
iko sian nasaroha. Unang sehola sian nasa pikiran. Alay iko sian nasaroha. Asa sitong paredion. Jalalaw songonido na mamuji Tuhani ikon marhite-hite pabahenan doh pagkatayon. Dinggak kita marpabahenan, dinggak kita marpangalaho. Santun kita berbuat, santun juga untuk berbicara. Danga dong tiki marhata baraksi. Ay dang pamujio tutuhani noni. Alay say labok. Say hata na siniran. Ido na mamuji Tuhani. Asa marhite turpu jamita di bagasan minggu sadarion. Na sinuarahon ni parpesal di turpuk taon hamuak kamang dot tamak kenang. Puji ma Tuhani. Sian nasaroham. Jala puji ma Tuhani. Marhite-hite edde pamujio tibana. Doh marhite-hite pabahenan nang pakatayon nauli. Amin. Martanyang mahita. Homa hupuji hami ali Tuhan. Sian sadok ngulu nami. Molo marhaleluya hami. Naingma. Sian nasa roha nami. Jala pamujio ni ali Tuhan. Marhite-hite edenami. Marhite-hite pabahenan nami. Pagkatayon nami. Sadok ngulu nami tihali Tuhan. Asa pamujion nami tuho. Ikon manotong rodi saliling-niling na ala hatami madok. Sian habicaran rodi sahat tuha sudutan. Salilik kami mangulu. Ikon takas pamujion nami tuho. Ato ngali Tuhan todimtod di parbedia ima. Na mangajari hami, maparbisuhi hami. Asa si tongho Bartolomo ni Roham, pamujion nami tuho. Ingot do hami totong tuak karuasmu na di bagasa parsahiton. Bonon nami marhiti tangyang nami tuho li Tuhan di minggu sadarion. Angginada Sri Duita Boru Hutapea, Situa Joseph Tapubulon, Felix Marcus Gultom, Mulo Ferdinand Sirait, Pendeta DP Panjaitan, Nani Boru Hutapea, Sintua Doktrandus GP Manihuruk, Togap Hutapea, DJ Situmorang, Nyonya Doktrandus Empardidi Kartini Boru Naiborhu, Sahak Napitupulu, Nyonya MH Tambunan en Boru Simajuntak, Situen Senior MH Sihobing, Doktrandus Iwan BM Tambubulon, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Sahak Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar Saun Marsdelina, Boru Sirait, Dohot Akaruas Munasuh Guarihami, Manang di dia penasida na di bagasa parsahiton, pasaton nami tu bagasan asni roham nasida ali Tuhan, asa marhite asni rohami, pangiduan nami, pakirimon nami soba nami tuho, lehonomu pasahatonmu, hamalumon sian parsahiton di nasidebe.
dia kena marsitaonon na marukil di gudang ni akka ragam akka namasa akka si parukil hononton na niadopan ni saluhut akka ruas ni huriam ditongani keluarga songoninang di akka ulaun si ganupari rapoko mana sida mangadopi saluhut na parguguya le Tuhan linggumi ramoti jala torangi roa do pikiran na sida asa mardonga toko le Tuhan boy tartuhu na sida taradopi na sida jala mardonga toko di ujungna jupang na sida ima hamunangan dohot las niroha diaka nataruli las niroha pasu-pasum tusaluhu ruas ni huriam ragam ya le Tuhan isarani ulang tahun hari hatu tubuh ulang tahun di Pardongas Sarepeon songoninang diaka gabe ni naniula sinur na pinahan diaka ulaw ni ruasmu dapotan rokap diaka anak doh bor ni huriam parsorang di anak ko di ganup keluarga ragami nasu targuari hami sada-sada ale Tuhan pinuji maguarmu mau liate mariho di saluhut pasu-pasumi songoni manang tuari marsugut diaka ruas ni huriam nanaing manguduti diaka ulaun na sida diaka na sikola diaka na kuliah doh diaka na mangulaho na kaparkarejuan na namaragami khobar tu akka profesi nabi na pinaborha ni asinoroham manasida hola di bagasa Kristus Jesus martangya kami tuho amin. Tapuji matuhat tamarhiti edeta los di sommahita pasahat papungupilian. Dihamu aman nami inanami adorak sota pasahat persembahata adok sautik si pasodon ton nami ralat ni tikting hobartu na jinahahon ni amata partiktik nakningan ima tikting namar bagas ala asing do natar surat dina jinahahon ni partikting do na diwarta jemaat ujau kami atu hita tiktik parjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Rian Octavianus Panjaitan SM anak niamata Situa Ricardo Panjaitan Ainan tubuni inata Roslin Boru Siahaan dohot Orwana Reni Novselia Boru Sihite SE Boru niamata Manupak Sihite tubuni inata Melijar Boru Simamora sonima tiktingi hupati kosame atong sonari tapuji matuata hu matapu tapasahat peliata tutuata. Tuhan sinundang tuna holomi
tapasaha ma pilihan naung tapapungun tudupani di bata martang yang mahidap. Ali di bata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silihul-lihun na dinggad doho nasaw libasa na mauliutus. Kupasahat hami masyan na nilion mito hami pilihan nami to. Say jalo may gabi wap na utus di julom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihan on. Pati bulun harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam mutad hami gudang ni sileo-leon mito hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di benua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut molomoni roham di benua tongosong na di benua gijang. Leon matuhami sadarion hangulua siap hari, say sama dosa nami song panesan nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagai salas ni roha, jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu, jala di pasorhon madamena tuto di munabi. Amin.